Tovar krong phli keselam apot along Section 3 along longle alam ke aphuthak pen Karbi Anglong Autonomous Council adonri along kachesong asai kedengpon. Phuloni Congress, ASDC lapen SPML atum chingrumpet pen pherangke amei kangnipon. KSA tiripi atum pen ingdeng pho KYF lapen ingdeng sirkep KYF along mesen pen kepachun thek klembangphu bangphi atum aphan karcho lapen karditang atum aphan chikimopon. Hamren along pijo kepangreng aphuthak sikhi kipipon. Karbi Longri Abirta pen neli Jit Kramsa, non birta angton pen langpon-ik sinang. National Highway Authority of India, Karbi Anglong along tovar krong phli nangselamlo pu pen ke laso alam ke pini arni anta judun-elang. Karbi Anglong Autonomous Council Land and Revenue keparlopon along Mondol SK atum pen adon rap atum amen kachejokdun lapen kecho panglim pu alam ke sitame pini an klangtanglo. Labangso alam aphuthak pen ahokpet alam kechiniji aphan pura Guwahati High Court along sitame PIL pidam pensi order sitame longponlo. Bonsitame lapunat Karbi Anglong Autonomous Council atum pen sitame labangso order alo aphan ardi pipedet mane manpeng kipipedet ajok pensi lapen kepangkre ave ajok pensi sai jokje pen Karbi National Youth Council atum pen chepatirpiponsi Paipai niphai 23 arni Karbi Anglong Autonomous Council adonri along kachesong asai kedengpon. Amarjit Singh Tisso murdabad! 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 Tensing Rongpi murdabad! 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 Karbi Anglong Autonomous Council hoshiar! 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 Karbi Anglong Autonomous Council durniti kelenkari nosolibo! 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 Hail Mother Karbi Anglong! Hail Mother Karbi Anglong! Karbi Anglong along tovar krong phli atovar nangselamlo pu pen ke longle kedunvek atum pen sitame ahokpet compensation kelongdun nangji alam aphuthak pen Guwahati High Court along sitame kedamtang 2022 Phre achiklo PIL pidamlo. Ahokpet alam kechiniji aphan sitame Guwahati High Court atum pen sitame order piponlo. Bonta labangso alam aphuthak Karbi Anglong Autonomous Council atum pen ardi kipipedet lapen ahokpet alam kepachinidundedet ajok pensi sai jokje pen chesongpon nangkoklo pusi KNYC bidisar Ponmo Teron pen pachinipon. Ladak along rong asor atum ko-an ansi kelong nangji ma, ko-an ansi alanglitum alongle kekondun ma, laso alam aphuthak ke Karbi Anglong Autonomous Council keja ladak along Land and Revenue in charge EM Amarsing Tisso pini arni anta lahai aphuthak abangke paklangkledetlo mate transparent kalidetlo. Alangli abangke kachopanglimji pu aphansi alangli abangke lahai anam ko-an si bigha along kelong nangji ma lapen chenglok alongle ko-an ansi kekondun ma alangli abangke dip-ikthiplo. Labangso aphuthak rong asor pen chenglok neli setame, neli men Ponmo Teron, Guwahati High Court along kedamtang arni setame pachuni isi case pidam dolo, PIL, PIL number ke 10/2022. Labangso PIL ateng chedanbom chedanbomsi ningkan isi aphi isi Karbi hala High Court pen, Guwahati High Court pen isi lamrai piponlo, final alamrai, final alamrai along abangke lapu henlo. Ho ladak along nanglitum kechokche pen chenglok ko-an si rong asor atum kelong nangji ma halai aphuthak abangke nanglitum le methang alo chelangdam pusi alanglitum court pen lamtoi piponlo. Labangso alamtoi ateng pensi nelitum ta court alamtoi ateng pensi la Karbi Anglong Autonomous Council Secretary, alangli amen ke Syiem Taro, alangliphan panongsi isi pinpur alo pidamlo 12/7/2023. Bonsetame la pidamdet aphi setame alanglitum ke pini arni anta nelitum aphan lahai alo nangkepalang aphan inspection aphan nanghangponpedetlo. Lasi langdam pulo tangte Karbi Anglong Autonomous Council Tensing Rongpi pen chenglok EM Amarsing Tisso setame Guwahati High Court order lake kapatepeklo, lasi labangso aphuthak nelitum ning kangsamsi pu ajoksi nelitum pini kachesong ladak padoponlo lapen pini ke nelitum kacheparaipon alamthe lahenlo, until unless Karbi Anglong Autonomous Council pen written assurance nangpipetik komantusi alanglitum laso documents inspection aphan vang nangji ma pu written assurance pipetik ke nelitum ladak pen ke damdelo. Nelitum pini arni kangthim setame pini ke doletpo. Karbi Anglong along tovar krong phli nangselamlo pu pen ke Section 3 along abangke kaprek kaprek longle kedunvek compensation atum ke chelongdunlaplo. Bontame Somoloti English Primary School angkang along abangke government alongle pu kepaklangrok ajoksi rat atum kedunvek alongle sitame alam abang chelongdundedetlo. Bonsitame labangke government atum alongle kali, labangke rat atum alongle pusi Roman Basumatary pen pachinipon. মোৰ নাম ৰমেন বসুমতাৰী। ছেকশ্যন 3 বুলি নহয়, আমাৰ ৰাজহুৱা মাটি গৈছে, আমাৰ ৰাজহুৱা মাটি হয় এইখন। 1956 এষ্টাব্লিছ হৈছিল। তেতিয়া আমাৰ কিমান, তেতিয়া মিকিৰ পাহাৰ আছিলে। এই কাৰ্বি আংলং জন্ম হোৱা বহুত আগতে আমি বসবাস কৰি থকা মানুহ। গতিকে সেইখিনি মাটিক আজি গভৰ্ণমেণ্ট লেণ্ড দেখুৱালে, আমাৰ তজু পদা সহ আছে, কিন্তু আমি এক পইচাও এতিয়া তক পোৱা নাই। তাৰমানে কিছু কিছু সেইখিনি আমাৰ primary English school, Simulati primary English school আছিলে, কিন্তু সেই স্কুলৰ বাবদ আমি মাটি পাব লাগিছিলে, আমাৰ কমিটিক কিবা এটাতো দিব লাগিছিলে, কিন্তু আজি তক এক পইচাও নিদিলে। কিন্তু অন্যান্য স্কুলবিলাক আছে। আজি লাংহাৰাং LP school আছে, আপোনাৰ লাংহিন পামগাঁও হাই স্কুল আছে, তেনেকুৱা আমাৰ ধৰি লওক, হেৰি, কাৰ্কপ হাই স্কুল আছে। এইসকলে প্ৰত্যেকে মানে টকা পাইছে, আমি কিয় নাপাম? আমি পাবই লাগিব। গতিকে আমাক অতি শীঘ্ৰে Kri along ke aron re pen amen kechethapdun pen tangka kecho panglim atum jumput anpinlo. Phuloni Revenue Circle Office along Mondol Probin Hanse, DO Basumatary pen danglok kaprek kaprek labangso voreng ahoi along klembangphu atum sami labangso kecho panglim along kecherap kachetudun do pusi alangli ahin pen puthot arbok ponthu. Section 3ত ক'বলৈ গ'লে আৰু বহুত কেলেংকাৰী, আপোনাৰ মানে fake list এনেকুৱা আছে নহয়। মানে এইটো আমাৰ আছে নম্বৰ 1, আপোনাৰ ছেকশ্যন 3ৰ ৰাইট ছাইডত আছে আপোনাৰ প্ৰবীণ হানছে, লেফ্ট ছাইডত আছে দীন বসুমতাৰী, ছেকশ্যন 3ত দীননাথ বসুমতাৰী। আৰু এই প্ৰবীণ হানছে বুলি ক'লেতো আৰু একদম ৱান্টেড, আপোনালোকে গম পাব অলপ ইনকুৱাৰী কৰিলে নিউজ লাইভৰ থ্ৰুদি। তেখেতৰ ওচৰত গ'লে আপোনালোকক কি বুলি কয়? তেখেতৰ ওচৰত গ'লে হ'ব, আপোনালোকৰ কামটো কৰি দিম আৰু হৈ যাব, টেনশ্যন ল'ব নালাগে। আমি আলোচনা কৰি আছোঁ ছেক্ৰেটেৰীৰ লগত, ছেক্ৰেটেৰী ছাৰৰ লগত আমি কথা পাতি আছোঁ। গতিকে আপোনালোকে ইমান দূৰলৈ যাব নালাগে, আমি ছল্ভ কৰাই দিম। আৰু এনেকুৱা হয়, মানে পাৰ্চেণ্টেজ, আপোনালোকৰ কামটো কৰি দিম, আপোনালোকে মানে 40% পাব, 60% আমাক কিবা এটা দিব লাগে। সেইটোতো নহয়, কাৰণ আমাৰ যিবিলাক দুখীয়া দৰিদ্ৰবিলাকে এইটো যিবিলাক কোন মণ্ডলে কৈছিলে এইটো পাৰ্চেণ্টেজ লাগিব বুলি? পাৰ্চেণ্টেজ আমাৰ প্ৰবীণ হানছে, প্ৰবীণ হানছে মণ্ডল, অন্যান্য মণ্ডলবোৰো বহুত জড়িত আছে, অকল এইকেইটা মণ্ডলে নহয়। এইটো আৰু CBI enquiry কৰিলে অট'মেটিক ওলাই পৰিব, অট'মেটিক ওলাই পৰিব। এটা এটা মণ্ডলৰ যদি তিনিখন চাৰিখন যদি আপোনাৰ হেৰি বলেৰ' স্কৰপিঅ' গাড়ী থাকে, এজন মণ্ডল ছাৰ্ভিচমেনে কিমান দৰমহা পায়, হয় নে নহয়? আপোনালোকেও জানে, সেইখিনি মই দৰমহাটো লৈ মই হিচাপ কৰিব নাযাওঁ। কিন্তু আগৰ যিসকল মণ্ডল কৰি গ'ল, কিন্তু সিহঁতৰ গাড়ী নাই, চাইকেল দি আপ ডাউন কৰে, আমি নিজ চকুৰে দেখিছোঁ। আজি ৰিটায়াৰ হৈ গ'ল সেইসকল মণ্ডল। কিন্তু আজি যিসকল মণ্ডলে নতুন নতুন এপইণ্টমেণ্ট পাইছে নহয়, আপোনালোকে তদন্ত কৰিলে গম পাব। Paipai niphai 23 arni Phuloni Congress, ASDC lapen CPIML atum chelangsi Phuloni Mondol Congress Committee asai hem along pherangke amei kangni pon. Labangso kilik along karjapdun atum aphan sami shareholders atum pen vote kejok pon thek apot alangli ahin pen sami kechoro pajir pon. Isi ke dak Phuloni LAMPS Cooperative Society along shareholder do-an aphan kachoro pajirlo lapen nelitum aphan la shareholder atum kangchir kelang-ik ajo phirlo pen tame alanglitum ador keso a shareholder a vote methang methang a vote nelitum aphan nangkejok apot nelitum la Congress, ASDC, CPIML ahin pen la shareholder nelitum aphan nangkejok atum aphan an ning aklong pen suri suri akardom pajir-iklo. Kardom. Phuloni LAMPS kilik along sami BJP pen bang 13 atum kehai atum aphan sami lapu anat MLA Dorsing Ronghang, EM Kangbura Killing lapen VDC chairman atum arideng pensi labangso kehai alo kepajir ke aron ave puta alangli ahin pen puthot jong ponthu. Winner certificate laso keron ladak tame asap-o notification pen violation dokoklo la ruling atum abang. Lasi la kechokche ke lahelo, winner atum la election kehai atum aphan labangke returning officer ahin pensi la kehai a certificate abang eron nangji, setame ladak abangke kehai Dorsing Ronghang, Howraghat MLA si laso certificate keron pon lasonsi social media along theklong, lapente Kangbura Killing EM, cooperative EM si lahai a certificate keron pon lahai a photo nelitum theklong. Setame lake aron chokche, lake election la cooperative society laso bylaw aron karkanlo, lasi lahai winner certificate abangke lake returning officer atumsi ronvek nangji. Lake mane a minister, mane EM, mane MLA ason keron aron ave. Athe kedamtang a MAC election ahut tame nelitum aphan tame la kehai atum. India Prime Minister Narendra Modi pen kachori pon BJP government atum kechokche pu ajoine pensi opposition party atum chelang pensi Indian Nationalist Development Inclusive Alliance pu mahang pathek pondet pen ladak Phuloni LAMPS along pensi kachingrum mate alliance si pangcheng pon phelo put alangli ahin pen puthot pachini ponthu. Lasi non nelitum dak LAMPS abangke kechenglo India, tamane Indian National Development Inclusive Alliance pu India pu laso asong dolo. India along nelitum la all political party opposition do-an song 26 nelitum chingrumlo. India pusi amen irlo, nangtum kadokave social media along theklonglo. Lasi pini India along tame kachingrum nangkok ke lalo, Narendra Modi rat aphan kepachobai ong-ong si pini opposition do-an non hadak chingrum nangkoklo. Lasi laso kachingrum nangkok ke dak ke hadak national along tame Congress atumsi Big Brother lo, si Congress dolo, RJD dolo, TMC dolo, Aam Aadmi Party dolo, thik song dak thaksi dak kaprek kaprek asong do-an tame song 26 dolo. Lasi India pu laso alliance abang ke nelitum dak Phuloni LAMPS along pensi nelitum kechengponlo. Lasi rat atum kadokave tame non ephrang kevangji abang ke la India pu laso alliance along le nangtum kadokave ta nangcherapdunpo pusi kadokave Karbi Anglong arat lapen angtan kedo All India along kedo Karbi aphan tame neli ahin pen ladak Phuloni LAMPS along nelitum alliance India alliance abang nelitum dak pen chengponlo. Lasi APHLC rat chari atum pen seme rong atok anu dam pensi Sixth Schedule kepangtangponji lapen ke KAAC along seme akimi electoral roll selam pen case kebi kacheso atum aphan amen ingthan-et nangji pu abang alanglitum kehangpon abang ke labang ke kechobai asonsi non abang ke mandetlo. Athe non abang ke kebi kacheso atum amen kangthanponji kalisi kebi kacheso atum aphansi pajirpo ronglo. Lasi APHLC atum pen seme rat atum aphan lapuson kepachobai abang ke ingtonpon nangpo pusi Phuloni Congress along klembangphu Dorsing Ronghang pen pachinipon. So pherangke amei along Phuloni constituency along pen Congress klembangphu lapen labangso alliance along convener Dorsing Singnar, Phuloni Area Committee CPIML akonchunbang abarim MAC lapen labangso alliance along co-convener Bidya Sing Teron, ASDC Constituency Committee Assistant Secretary Sotro Teron, Phuloni Mondol Congress Committee Surendro Tokbi, Phuloni Congress Committee akonchunbang Babu Tokbi, lapen ke kedamtang Phuloni LAMPS along seme alliance pen karjapdun abangphu bangphi atum ta labangso pherangke amei along chetongdun. Phuloni pen Sarhon Ingti, Karbi Longri Abirta. Ilitum lasai kecheso amen kangthan pen atok atok a-Karbi arong dampo, nanglitum hadaksi Karbi a-sentiment uthai dampo. Congress atum ke kecheso aphansi kene ani pathe rapo, ani kepathe alam kali. Ilitum ke gonotontro desh dak ke, democracy adesh. Lasi ilitum ke ajat akhei pen tame ilitum ke chelang pensi ingsamjin pensi choklem chodam nangji, politics tame klem rapet nangji, cheplak cheplek nangne, dhormo amen pen cheplak nangne, jati amen pen cheplak nangne, lasi ilitum ajat ajati, ajat adhormo pen tame ilitum mesen me-et pensi ilitum klemdam nangji. Lasi APHLC aphan neli pini ladak uthai pen kecheso aso aphan amen voter list pen ingthanji, ingthan-et nangpo amen pen nanglitum pini pen ingtonnoi laso abang. Athe nanglitum ke rat aphan kachobai ke non klangdaklo. Non Lurinjyoti Gogoi pen nangtum alliance etlo non. Non MP election ke latum alliance thu rapetpo. Te kecheso a-vote kangthanji si pu kecheso aphansi non vote hangthu ronglo. Lurinjyoti Gogoi dak Diphu vangvepinlang. Setame alang abangsi kepha APHLC J I Kathar si alanglisi phasi daksi latum press conference dolo, daksi latum chingvailo non kene 2024 kedoji MP election ke alliance potho Assam Jatiya Parishad pensi. Lasi rat atum pini pen Karbi arat atum nangmek pranglo, APHLC abangke kepachobai puke non klangdaklo, nanglitum manghuduri noi, lasi nanglitum, netum la alliance party along, Congress, ASDC, CPIML, laso alliance along le ilitum ahako ateng klem rapet nang, lasi nanglitum manghuri noi, lasi neli. Pai niphai 23 arni Hanjanglangso Dhansiri aklam along KSA Tiripi atum pen chepatirpi ponsi kedamtang 1979 aningkan ingdeng pho KYF lapen ke kedamtang 1993 aningkan ingdeng sirkep KYF along keklem kedam chepadu atum pen mesen pen labangso KYF kepachun pon thek atum aphan karcho lapen karlitang atum aphan semi chikimu asai kedeng pon. Labangso karcho lapen chikimu amei along KSA Tiripi amei pu Chandra Sing Kro pensi mei chori pon lapen ke konchun abang Bidya Sing Rongpi pensi aluhi atum aphan pachini ponthu. Labangso karcho lapen chikimu amei along aluhi aman pen EM Surjo Rongphar, Hills Tokbi, MAC Sangpi Kadom Terangpi, Sabon Telangana MAC, lapen Labour Board Chairman, VDC Chairman pen chenglok jutang jubat lunkan tumu kachinghon arat atum ta chitudun rinti. Karbi Jutang Asong pini amei ahin pen kachingvai ateng Kedamtang apor ahut pharo 1994 pen pharo 1993 Karbi Anglong along Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon dam halabangso ahut Tirikam Amei along program kepaduk non kereng bom atum aphan karcho lapen arnam mani plangtang atum aphan an kachikimo. Labangso asai angdeng nelitum vangbom vangbomsi non pini anta nanglelo. Si Hanjanglangso along abangke pharo 1999 aningkan ho angdeng Karbi Riso Nimso Rong Aje. Lapen pharo 1993 angdeng Karbi Riso Nimso Rong Aje. Lapen hini karcho katalon ahut keklem kedam aphan nelitum karcho amei dengponbomlo, klemponbomlo. Si kadokave ladak patta hini pen 93 si aphan nelitum karcho alam ke abang lahenlo, nelitum Karbi Jutang Asong kamatha lahenlo. Je alanglitum nangkabor-idun, alanglitum nangkeklem chepadun ajoinesi non nangkelebom labangso Karbi Riso Nimso Rong Aje serta archo talon. Lasi labangso asai angdeng abangke nelitum labangso serta karcho katalon abangke kacheraponlo. Si non an nelitum bang 800 abang ko bang atum aphan nelitum karcho pen chikimopon. Lasi ning arongpik alam. Si nelitum theklonglo, non abangke alanglitum nelitum aphan nang an application nangpidunlo, nangjilang labangso Karbi Riso Nimso Rong Aje serta lim karcho katalon pon ahut mesen nangchingponji aphan nelitum penang an application longpon. Lapen isi alam kadokave Karbi arat aphan kepachini ke lahelo. Ke non nangkeleji labangso serta lim karcho katalon ponji along abangke Karbi akhei ajutang jubat, Karbi akhei anim lokong, Karbi akhei apindeng sumpot, pirthe adang along kosonsi kapachetakdun longji ma, kosonsi ding along kachelongdunji ma, halabangso abangsi nelitum bor-ipon. Laso kabor-ipon angthek abangke lahenlo. Nelitum Katiri Amei lapen ladak nelitum la karcho amei celebration committee pen meeting non nangkeleji nelitum Indian President mane Rashtrapati aphansi aluni chohangponpo. Nelitum non batai si Rashtrapati pen chetong-etlo. Chetong-et alangli lam chak nang pinu pen neli rangke pinu pudun. Laso aphi Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma, Karbi Anglong a CEM Tuliram Ronghang alanglitum sitame nelitum kachiningri ateng pen Bharat a Rashtrapati aphan kachiningri aphan pale-etlo. Kevangji aphan abangke 90% abangke nelitum green signal longlo. Lapen anpar sitame ladak Bharat pen chedailok penang an labangso embassy aphan. Laso embassy aphan penang an embassy aphan penang an embassy aphan lasi kevangjilang apor ahut klar-et pen labangso Karbi Riso Nimso Rong Aje serta lim karcho katalon ponji ahut kosonsi keklem ponji ma, kadokave Karbi arat atum application nangpidunji aphansi neli Karbi Jutang Asong Amei pu ahin pen ke keningri padu. Kedamtang Paipai niphai 22 arni Nijang Karbi Anglong Hamren Fishery Training Hall along Hamren Natural Food Processor Private Limited pen CSIR NSET scientist atum pen ko-an pensi pijo kepangreng nangji lapen koson pensi pijo kepangreng nangji lapen pijo kepangreng pen ko-ansi ali kelong ma laso aputhak seme chethan chemum amei paman pon. Labangso pijo kepangreng aputhak chethan chemum pon mate sikhi kipi pon atum labangke Doctor Robindro Timung, Doctor Munish Bohant, Robinson Singh, lapen ke alanglitum pensi labangso aputhak seme than pajirmi ponlo. Hamren pen Raikom Bey, Karbi Longri Abirta. এই ভাগত এইটো সোমাই দিলে, দি আপুনি ঢাকনিবিলাক দি দিয়ে। এইবিলাক ঢাকনি ইয়াত দি দিয়ে। এতিয়া Nelitum ka-organize pon ke dak Hamren Natural Food Processor Private Limited pu ahin pen. Anke ke dak kevang ajoine abangke la pijo kapangreng kosonsi pangreng ponji ma, lapen ali koson pensi long ponji ma, lahai atum aphuthak lo. Kevang Jorhat pensi vang alangtum, NEIST along pensi vang, North East Institute of Social Science and Technology ahin pensi vang, doctor bangkethom atum, senior scientist lake Manju Borgohain, anke inut abang dothulang Doctor Robinson Timung, lata scientist lo, anke inut abang ke pinong kamen Singh, Rohan Singh, latum bangkethom vanglo. Latum bangkethom vang pensi nelitum dak Hamren, mainly focus ke Hamren asor aphan lo he. Mane kosonsi kepangreng pen ali nangtum chepadodunji ma, lapen in future ta nasi market hiat kelongji ma, lahai atum aputhaksi nangthanpon. Lapen a-box ta nangvanpilo nelitum aphan, a-PO ta vanlo, lapen mir ta nangvanpi, mir ta jo la box kedo angdensi nelitum epon nangpo. Laso amir eponsi jo daksi latum amir along ingvaipo, chopo, junpo, mo tanglote amethang ahem a-box along mane chilo damthupo. Pare latum abang mo geotag nangkuri latum. Non ning, chiklo jon thom phli aphi lo pulote alanglitum chevangthuji. Lapen alang abang kosonsi mema, henoma dak alang, haitum latum dak pen alang ponsi latum test ponpo. Pini an abang ke la anchot lo. Labangso la PO a-box tame keron pon labangso along, ko-an abang, ko-an aphansi labangso keron pon long? Non keron pon longji abang lake bang phlikep bak sose, nelitum a-box ta bang phlikep ra pho ne throk ne do a-box nangkele. Malasi kepangreng vekvek, ning kehang vekvek atum aphansi nelitum haitum abang distribution dunpo. A-box ta, a-PO ta, mate la amir abang ta. Pini birta abang ke la-ansi kangton pon-iklo, dome thakme, kardom.